Tallimanngornerullu Batman. Tallimanngornerullu Batman. Go, go, go. Yeah. Yes. Suu. Oh yeah, maniittoq. Good. Kingullermilli qujanaq. Ilumut. Taavalu tikilluaritsi suffamiittut isiginnaartut. Pulaartuulluni. Pulaartuulluni ersartaatilaartarpugut. Yee! Ja, man. Ja, ja. Unnuaas nuannertumik atussavarput. Kingullermik aamma nuannerpallaaqaaq, ullumikkut nuannernerulaalaalaarluni. Assut, nuannernerulaassaaq. Taavalu filmeeqqanik aamma takutitsissaagut. Ja. Kingullermik pikkunarpaat. SMS-ertut amerlalaatsiarput. Nå. 6200. 6200. Unnuk taanna angusariaqarparput. Qaa, qaa, kalaallit. Kalaallit. Qaa, tamaat. Nassiussillusi tamannguat. Filmi taavalu ingasapput. Inupparpassuit aamma videot nassiussisimapput. Ingasak tassa taamatut unnuk pingasut takutissavagut. Taaliusi. Ja, man. Taaliusi. Aammalu studiomioqatigut unnummut soorunami pulaartoqarput Tupaarnaq. Aammalu verteqaterput Marlo. Tupaarnaq unnuk sulissanerpoq, pissaarpoq. Assut. Soorunami aamma kammassuarput. Hinnarik. Hinnarik is in the house. Tamaaniippoq. Taanna immiussaminik aliikkusersuimaarpaatigut. Taavalu oqaqqissaanga aamma ilissi aamma suffamiittuususi maaniittuusullu isiginnaarluarisi. Yes. Suna tamaat takornarsuuppara nammineq. Suna tamaat angorusullugu kisima. Piumaffigilaarlunga imminut. Angusassaq killeqanngilaq ilumut. Ullaakkut teraangama tapisoq. Artorsalarlunga makikkuma. Tarrarsuullusallugu takuara. Imminullu oqarfigalunga ajunngilaq. Neriupara nammineq sumertamatsuanngorussullugu kisima. Piumaaffigilaarlunga imminut angusassaq killeqanngilaq ilumut. Tallimanngorneq unnuk Batman, nuna tamakkerlugu toqqaannartuit Nuiffiminngaanniit. Aappassaa aallakaatipparput. Ilissi isiginnaartut SMS-ernissarsinnut piareersimalaassuusi. Kingumut aasiit nassiussisorpassuaqarpoq. Qujanarujorujorujussuaq nassiussisunut. Unnummut taakku takussavagut. Ilissi SMS-ertusi decembarimi SMS-ertorparparpassuit akornanninngaanniit makitsissuugut. Imaassinnaavoq illit fjernsyninnaattutit. Taamaattumik unnugu qanittukkut SMS-ernissannut piareeqqalaarniarit. Taavalu videonik nassiussisut unammisippagut ilaa. SMS-eqattaarnissinni ilissi aalajangiisussaavusi kina decembarimi ajugaassanersoq. Issa ersaattalaarniaritsi. Ajugaasoq taamanikkussamut Air Greenlandiminngaanniit pissaqarpoq, takutilaariartigu. Air Greenlandiminngaanniit Grønlands Rejsebureauminngaanniillu inuit marluk Islandimut kinamita ajugaassava? Yes. Massakkullu videot takulaariartigit. Suuppammita. Aappakka erinarsoqu. Puu. Ila. Tassalu video 1 takoreerparput, maannakkut video 2. Tupalaarpi. Fik du det? Det skal vi lige. Det er lige til America's Funniest. Tassalu video 2, maannakkullu video 3 takoriartigu. Ersina, asaasa, halai. Tassalu video 3 takoreerparput. Kinami taavaana taanialerpisiuk? Tassa ilissi suufami issiasusi SMS-ersinnaanngorpusi 1717-imut, sorlertaarusunnerlugu allassavarsi video mellemrum tassa akunneq 1, immaqaluunniit video 2 taarusukkussiuk 1717-imut video akunneq tassa mellemrum 2 allallugu. Immaqaluunniit taannuunuarannguaq aqarteruttorluni qiangiilittoq taarusukkussiuk video mellemrum akunneq 3. Eqqugassarlu video unnummut taaneqarnerpaaq Uuminnga GoPro Elgigantiminngaanniit eqqortussaavaa. SMS-eqattaarniaritsi, nalunaaqutaq 2020 SMS-erneq unissooq, inuk ataaseq arfineq-sisamaria, tassa qulingiluaria, qulaaluaria, SMS-ersinnaavoq. Kisianni erseqqissaatigissavarput SMS-erneq 3 kroneqarmat puigajappara. Yes, SMS-eqattaarniaritsi maannakkuminngaanniit. SMS-ertut akornanni decembarimi makitsisussaavugut, imaassinnaavoq illit fjernsyninnattutit. Takoqqilaariartigit. Ja. Aappakka erinarsoqu. Puu. Ila. Puha. Aamma, puha. Uppikuujortaan. Ingasaat. Aamma taanna nuuneq. Okay. Nilermat, ai. Nuusassaarut. Aa, torrassuaq nassiussinikut. Ei. Uagut aamma unnummut marluk takutissavagut. To styks. Marlunnguit. Ja, man. Taava. Nammineq immiussaavagut taakkua. Taava kingullertigut Facebookimi maluginikuugatsigu soorlu. Apisaleqqaarnerat maannakkut inuit soorlu. Ajornartorsiulertut. Kaa, ajornartorsiorsuaq. Ukiorusunngissuartut, ai. Taava aamma, ai. Kalaallit Nunaanniilluta. Aana misigisaat. Takulaarti. Sorujoq. Iserniarit. Ai, taamanimi. Oo, tassa una. Ajuusa. Ukianngullit filmiliaavoq. Aa, ukioq. Facebookimi aamma takuneqarsinnaavoq. Ilaa immaqa takoreerpaat. Tassa filmiliaratsigu tassani ulloq taanna susassaqanngivilluta. Qanoq illup iluaniikkatallit ipianngulerluta. Personalet atorluaasallu assaaleriartuusut. Taava unnummut videorput aappassaa. Aappaat. Takutilaassavarput aamma taanna. Inuit immaqa amerlalaartut takoreerpaat aamma Facebookimi takuneqarsinnaavoq. Videotoqaq. Nuannivissoq. Nuannivissoq. Takulaariartigu. Qassinummaa aallaq. Op. Sukkaasa. Filminaasiit nuannivissorput. Unnummut peqataavunga pinnguartitsissallunga aamma kisianni siullermeertumik Nathan Kreutzmann ilanngutassiaa Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit takulaariartigu. Timersoqatigiit Kattuffiat decembarip aqqaneq-aappaanni nersornaasiissaaq. Tassani nersorniarneqassallutik timersullammak, sungiusaallammak aammalu siulersuisullammak. Sungiusaasullammattut piukkunneqartut ilagaat 25-nik ukiulik Erik Amundsen. Erik 2010-mi 22-innarnik ukioqarluni ujakkaarluni nunanut allanut unammisartunut sungiusaasunngorpoq, siornalu tikillugu sungiusaasuusimalluni. Sungiusaallammattut piukkunneqartut ilaanniissimavutit, ilaanniipputit. Qanoq illit tamanna isumaqarfigaat, qanoq oqaaseqarfigilaarsinnaaviuk? Siullermik sianerfigigami eqqumiilaaraluarpara. Taavalu ullumi sianerfigaara imaluunniit kiffimmi sianerpunga paasiniarlugu ilumoornersoq. Taava, ja. Tupannalaarpoq taavalu nalunnginnakku uanga nammineq siunissami aamma suli tunniussassaqarnerullunga massakkuminngaanniit. 22-nik ukioqarlutit, nunanut allanut unammisartunut sungiusaasunngorputit. 22-nik ukioqarlutit suli inuusuttorujussuullutit taamani sungiusaasunngorputit. Taamatut inuusutsigaluni taavalu taama akisussaaffik annertutigisoq tigummillugu suut unamminartuusimappat? Assigiinngillat ilaatigut anguniagassat anguniarnissaannut taavalu pilersaarusiornikuussut nammineq paasiniarnikuugakkit nammineq ujartorlugit. Taavalu maani unamminaqutigivaat taama inuusutsigalunga inuusuttuni sungiusaaninni inuusuttoqatikka sungiusaarakkit. Imaattuullunga. Sungiusaqataasuunanga ima akisussaasuulluni taamatut. Unamminakujuppoq. Unammiartornerup pingaarnerni ilaatillugu pissarsiarinikuusakka. VM-iupput ukua, taava VM-imi peqataanikuuninni. Una taavalu una ukiut kingulliit sungiusaasuullunga VM-imi pissarsiarinikuuakka. Taava una taavalu una Tysklandimi nammineq VM-eqataallunga pissarsiarinikuuakka. Taava Martin Møller OL-eqataalluni ilaginikuunnginnakku. Qallunaaninngaanniit isumagineqarami. Taava qujassutissatut tuninikuuaanga uuminnga. Taava soorlu siunissami angorusutatit eqqarsaatigissagaanni suut angorusunnerpaavigit? Massakkut kontraktiga naammassinikuuvoq ukioq. Massakkullu atualernikuullunga. Taava ukioq ataaseq massakkut atuarallalaassaanga, nunanut allanut unammiartornaveersaarlunga. Imaluunniit kingulliutilaarlugit atuarninninngaanniit. Taava siunissami 2017-imi VM anguniarsarivara massakkut. Nammineq sungiusarlunga. Taava takutikkumaarpara qanoq qaffasitsigisumik pisinnaanerlunga 2018-imi OL angusinnaassanerlugu imaluunniit 22. Paasinarsimaarpoq killissaasumik, killissanersoq. Imaassinnaavoq taava immaqa ukiut sisamat qaangiuppata. Ukiullu arfineq-pingasut qaangiuppata immaqa OL-imi takoqataratsigit taava. Taamaariata. Nathan Kreutzmann, qujanaq. Aatsaannguaq eqqaaniittut pinnguartitsilaarumaarpunga, maanikkut aalajangiunneqarsimavoq. Nerrivimmik arsaartitsisussaalluta. Maanilu aggersarsimavakka B-67 arsartartut, tikilluaritsi. Unammissavaallu Mala, Jens Christian aammattaaq isiginnaartut marluk, Sikkersoq Malene, Evalu utoqqatserpunga. Unamminerit. kommentatoreqartarmata aggersarsimavara. Hinnarik. Hinnarik tikilluarit. Qujavutsivikkut. Ulfi tungaanut. Taanna aappaa qinatuartarpoq. Ulfi aappaalu. Noah. Noah Ulfilu ilissi massakkut fjernsynikkut Noah pungisiinnaartusi sinnaalaarniarn paasiniarsaasi qanoq toqqatsiisarnerlusi. Nå, unammineq 2 minutsinik sivisussuseqassaaq, unammissapput B-67 taavalu Avannaaninngaanneersut Nagdlunguaq N-48, ersaataatilaarniarsigit. Yes. 2 minutsit sukkasoorujussuusussaapput, eqqarsaatigissaanni tamassi quleriaammik målertussaassaassi, immaqa aappaa qulingiluariaq annerpaamik. Piareeqqavisi? Alright, ja, mand. B-67-imik illersuisut, nilliallit. Okay, okay, okay. Nagdlunguamut illersuisut nilliallit. Hej! Okay, piareerpugut. Dommererput aajuna. Let's go. Uanga oqaluttuuvunga, piareeqqavisi? Ja, mand. Unammineq aallartippoq. Nu. Minutsit marluk iluanni unammisussaallutik massakkut. Nagdlunguaq siuttuuvoq. Siuttuunermini takuneqarsinnaavoq Jens Christian Jørgensen. Sukataarmat siukkaalluni. Aajuna B-67-iminngaanniit sukataaraluarpoq kisianni iluatsitsinngitsoorujussuarpoq. Taamaalillunilu Nagdlunguaq periarfissinneqaqqippoq taakani saavaninngaanniit siuttuat aajuna. Ulortoorami kisianni ajunngilaq. Eqqaalaarsinnaavarput paani angisoorujussuuvoq takisoorujussuummat malugineqarsinnaavoq, tassa nunatsinni timersoriaaseq nutaarluinnaq eqqunnikuuarput maani Nuiffimi. Taannalu tassaavoq. Inuttanik arfineq-pingasunik ilalerlutik arsaattartut 42 aqullugit arsamik unammersuarneq. Qa, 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 qa. Paani 2,5 kilometeriuvoq. 90 centimeterimik. Saatsi salutsigaluni. Ai. Qaammaarnartartuss Kalaallit Nunaat isiginnaarpoq. Tassalu massakkut 1 minutsi ingerlareerpoq. Unammineq suli isertitsiffigineqanngilaq. Unamminermi kinamita siuttorpaalluni isertitsisussava. Tassa sekundit 50-iinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Illersuisut nipiliulaartarlusi sineriammi studiamilu. Massakkuttu unammineq sulatsikkaluttuinnarmat sekundit 35-iinnanngorput. Nagdlunguaq siuttuuvoq isertitsivoq. N-48 1-0-imik siuarpoq, taamaattumik oqarsinnaanngorpugut minutsit 25 sekundiinnanngortut. B-67 assut sukataarniartariaqalermat. Minut sekundit 20-iinnanngorput unamminertut taama suli inissisimavoq. Tassa 1-0 Nagdlunguamut. Qaa assut tamassi. 10 sekundiinnanngorpoq. 10 sekundiinnanngorpoq. 10 sekundiinnanngorpoq. Tassalu nammineq taamaappoq. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Studiamigaavaana tassalu unammineq taamaaginnarpoq. B-67-imut 1, Nagdlunguamut 1. Tuttuaatsi. Peqataanerlu ajugaanerummat qujaffiginiarpakka peqataasut tamarmik. Qujanarlu peqataagassi. Yes. B-67, Nagdlunguaq, pilluaritsi. Qujanarlu. Aamma oqaluttuulluni ikiarlunnartorujuuvoq pissaraluarpunga. Aamma illit pissavit? Immaqa aamma appalaarsinnaavugut. Takanna. Ja. Qujanaq. Ea Germansen, Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit piukkussaq. Qajaq amerneqanngitsoq aajuna. Qajaq arriitsunnguamik ameruusaassavarput assinik nivinngaassuilluta. Ataasiakkaat tallimanngornerni takutittarumaarlutigit. Qujanaq. Tupalaarpi. Fik du det? lige til America's Funniest. Det var fedt. Nuan, Nuan, ila. Hjemmevideo. Hjemmevideoteqarpit? Ja. Hjemmevideoteqarsimasuuguit. Hjemmevideoliarlutilluunniit nassiussinnaavat. Aana fjernsyni imaassinnaavoq takugaat. Tallimanngorneq unnuk Batman. Innaanngilaq. Sui? Hjemmevideoliortarpit? Naa, imatorsuunngilaq. Hjemmevideoliutit pisisinnaapput taamani. Ja, ja. Ja. Hjemmevideoliartut nassiunniaruk. Tallimanngorneq unnuk Batman. Piffissaqanngilaq ullumikkut. Allakkerisukuju immaqa filmiliukujuttarpoq hjemmevideoni. Hej, hej. Nå. Hjemmevideoliortarpit? Aap, hallo. Qalipaasoq. Hjemmevideomi nassiussiniarit tallimanngorneq unnuk Batman. Ja. Naa. Atassuun takusinnaasimaassinnaavoq qinerneqartussaq. Ja. Eqquillusilu. Suu. Ilumut? Assisut, ilumut. Ila. Taamaassinnaavoq toqqarneq. Taanna ajugaasoqarpoq. Ja. Misiliumaarpoq. Misiliumaarpoq, takuss. Aap, takuss. Unnuk Batman! Tappava nuanneqaaq illuni. Pisuttuarujorluni kisimi. Nasillunga utaqqivara pinneq aana kusanarluni uannut asassara. Misigisap nuanneqisut immaqa pilluarpunga najortuarpagit. Pinnguit tusarneqisoq tusaavara. Silarsuarmi kisima tusaavara. Nasillunga utaqqivara pinneq aana kusanarluni uannut asassara. Kiserliornerup tikimmaga. Silarsuup qeqqanut pivunga. Sermillutik kisivit. Nursina, asaasa, halai. Yes. Come on, inukkut. Ingasak. Inukkut pikkuna, pattaaseqqilaarpaagut. Ja, ja. Nå, Mala. Yes. Tamakku arsaattartutut taktikmeerilaartariaqarpugut. Ingasaal. Unammineq ajutuulaarpoq, ha? Uanga tassami. Tassa. Akissarsiat naammagivallaanngilat. Naavorit. Tassa. Makku Premier League-ertut 60 million. Uagut. Suu, uagut. Drikkedunk. Qujanaq. Qujanaq, okay. Isiliunai, qujanaq. Qujan. Sussava. Ja, mai. Ja, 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 ja. Kisianni B-67 unammilluavipput. Assut. Unammersuarpagut. Nukappiaqqani Kalaallit Nunaat pissartat. Ingasagai. Uus kisianni ajugaassutai. Ja, mai, ingasagai. Ja, ja. Taamaappoq eqqaamallugu. Suli SMS-erlusi angumerisinnaavarsi. Qaa tamaat. Suli 10 minutsipajaajuvoq. Qaa tamaat. Angumerisinnaattoorparsi. Assuai. 20 minutsi. 20 minutter. Oqaqqammerput qilamminngaanniit saava. 20 minutter, du. Suli angumerisinnaavaat. Assut, ai. Kisianni. Ja, ja. Sumiimmik unammisugut. Maani, ai. Sumiippugut. Nuiff. Nuiff. Nuiffi. Tassa Nuiffimiippugut. Taaliuvoq. Nalunngormioriarmat taaliuvoq. Taaliuvoq. Ilumut, ai. Ja, taava aamma Nuiffi takutitassaqarpoq, takutitassaqalaarpoq. Taanna takulaartigu. Nuiffiminngaanniit susoqalersoq maani? Qitittoqalersoq. Ui, Nuiffiminngaanniit qitittussaavugut breakdance hip hop. The breakdancers from the Nuif, the Eskimoos crew. I'm so happy to work with these kids. Arms up. Down. No, they went around and stood on the stairs. Isiginnaagassiaq Toqqortat Nuiffimi peqataaffigalugulu malinnaaffigaarput. Toqqortat ukiuni sisamani suliarineqareerluni nunanit arfineq-marlunut peqataaffigineqarluni iluatsilluartumik naammassivoq. Isiginnaartitsinermi takutinneqartut assigiinngitsorpassuit ilagivaat uaajeernerit, innernik takutitsinerit, qitinnerit, qilaatersornerit minnerunngitsumillu qummoroortartunik naggaserneqarluni. Malinnaaffigeriarsigit. Isiginnaartitsinermi peqataasut ilaat tassaapput Nunatta Isiginnaartitsinermut Ilinniarfia, NUIF, NAIP allarpassuillu. Kinamit massakkorpiaqqissaaq Hjemmevideoliorpat tissinartukuin. Hjemmevideotigoq. Ja, tjek assiuteqarpoq. Hjemmevideo. Naappi. Qanittut. Filmilioriarlutit imaat filmiuteqareeruit nassiussinnaavatit TV-mi. TV-mi uanga hjemmevideoteqarpoq. Hjemmevideo, kalaaliaramiormiu aperilaassavara hjemmevideoteqarniartoq. Hjemmevideoteqarpit? Naa. Hjemmevideomik nassiussisinnaagaluarputit TV-mut tallimanngorniaq unnuppat maani. Tissinartukujunnik. Joo. Nassiunniarsiuk. Qujanaq. Ja. Torrak, hjemmevideo, hjemmevideo. Nunatta Atuagaateqarfiani nakkaassaaq hjemmevideoliortarnersut kisianni paarsaassaagut. Aqqanernunnguaq aatsaat. Hjemmevideo! Sinnaava tallimanngorniaq unnuppat maani. Unnuup ilaasa. Sumut? Uagut. Ilumut Hinnarik. Hinnarimut qujanarujussuaq NUIF-illu takutitsineranut. Tassa illit isiginnaartoq una aatsaat aallakaatitassiaq takugukku oqaluttuutilaarsinnaavakkit Kalaallit Nunaanni nuna tamakkerlugu toqqaannartumik NUIF-iminngaanniit aallakaatitsivugut, tallimanngornerullu tamaasa una aallakaatitassiaq aallakaatitassavarput. Tassa hjemmevideonik unammisitsivugut, oqaluttuarilaarsinnaavara SMS-ertut maannamut 3789-iupput. Kisianni tallimanngornermi kingullermik 6000-iupput, qaa anguniarniarsigit, SMS-erniaritsi 1717-imut, video 1 toqqarussiuk allassavarsi, video mellemrum 1, immaqaluunniit video 2 toqqarussiuk, video mellemrum 2, immaqaluunniit video 3 toqqarussiuk, video mellemrum 3 allassavarsi. Yes. Eqqugassarlu unnummut videomik ajugaasoq Malap takutissavaa. Tassa una filmiliuut GoPro eqqussavaa. Yes. Kinamita. Tassa oqaluttuarilaarsinnaavara videonik nassiussisimasut unnummut takusasi. Akornanni unammersuartoqarpoq illillu sofami issiasoq. Aalajangissavat kina unnummut ajugaassanersoq. Oj. Pissanganaq kiammita una GoPro eqqornialerpaa. Kingullermik tassa Navaranamik atilik eqquivoq uuminnga. Unnuk mannalu kinamita eqquissava. 5 minutsiinnanngorpoq SMS-ersinnaanerup uninnissaanut. Tuavi SMS-erniaritsi 1717-imut allallugu video 1, video mellemrum 1, immaqaluunniit video mellemrum 2, immaqaluunniit video mellemrum 3. Videollu takoqqilaariartigit. Yes. Ersina, asaasa, halai. Ja, man. Freestyle. Assut. Ja, man. Videorsuit, qaa tamaat, SMS-erulooq, SMS-issaasi tamaat. Tamannguat. Taamaanngippat. SMS-inngukkussi, ila. SMS-ika. Assut SMS-ertaraarpusi. Spillerniassaasi fjernsyni taarnikuullusi. Imaluunniit Island. Assut. Imaluunniit uagut ukiutoqqamik maaniikkutta. Sanaluara. Kisianni. Siunissaq nalunaqaaq. Assut, qaa videoliorniaritsi, videoliorluni tamanguat. Nuannersuaq. Assut. Ingammik soorlu sulassaaleqigaanni. Assut. Soorlu ila soorunami sulisarpugut atuanngikkutta. Angerlartarpugut. Sulerissaagut. Malami sianerup. Uanga suna ajorpunga. Malami sianeraat. Mala. Sulerpugut. Mors. Arlaat. Oo, taava tassa. Taavalu tassami. Inspiration. Nuannernerpaava, filmiliornikuulluni, killorujoorlugu, sanarujoorlugu, inernaat takullugu. Illarnartarluni. Best. Best, best, taavalu, best. Takuteqqilaassavagut, sananikuusagut. Taakku marluk. Sallutoorulorpoq. Sallutuallaarnik. Kiami video, qanoq aamma uagut ilaanngilagut. Isumaqarlunga uagut ilaasugut. Uagut Islandimukarnivianngilagut. Immaqa. Kisimi uagut. Video takoqqilaarti kiami video. Let's go. Aappaka erinarsoqu. Puu. Ila. Tupalaarpi. Fik du det? Det skal vi lige. Det er lige til America's Funniest. Ersina, asaasa, halai. Natsinnaa nuunuarannguaq taanna. Ilissi qanoq sorleq ajugaassangatippisiuk? Puha. Puha. Illit. Immaqa. Video et. Uaa. Tamarmik, tassami, tamarmik illarnarneq. Kisianni soorlu pappikui ingasak. Puha. Utsussun. Sunaagami. Angutaasimassaaq pappikui, josa. Taanna nerisoq susoruna, taanna nuunuarannguaq ipikujuttorujussuaq orangiannuil susoruna. Tassa nerisaminik tiguartiivikkuttorluni, ha? Oo, nileruloortorsuulluni kinapinerpoq. Ilissilu isiginnaartut sofami issiasut tassa aalajangertussaavarsi kina unnummut ajugaassanersoq. SMS-ersinnaavusi 1717-imut allallugu video mellemrum et immaqaluunniit video mellemrum to immaqaluunniit video mellemrum tre. Yes. Qa. Massakkut sapinngilagut. SMS-ersimasut akornanni takulaariartigit kinami taasittua. Ta, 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 ta. Hej. Allamik oqarsinnaanngilanga taamaallaat SMS-ertut 5000 angusimavaat. Ingasak. Torrak. Torrak. Suli, angumerisinnaavarsi. Taava. Suli periarfissaqarpusi SMS-ersinnaanissassinut. 5 minutsit qaangiuppat SMS-erneq unissooq. Kinami taakku GoPro-mik eqquilerpa? Qaa, tamaat. GoPro. Massakkullu Hinnarik takoqqilaariartigu. Where are you? Nassiussissaasimaat. Yes, torrak, takuska. Are you gonna die? Takus. Sianissuugut imaattumut Danmarkimut. Danmarkimut sianissavit? Imaattoq oqassuusinnaavara issiaqatigiit. Hjemmevideo. Nassiussiniaritsi. Mobilik filmiliariarluta internettik immiullugu ikkuaniarluta. Sulisuusaarujoq. Ja. Too slow. Naak, misissunaariartigu makkua atisaarniarfikuuit, cykelerniarfikuuit, aamma hjemmevideoteqarnersut. Hjemmevideolioriarluta nassinniaruk. Immiussiva, immiussiva. Hello, ladies. I'm a firefighter. Suleqatigiit Carstenersuarmi hjemmevideoni, I skal ikke snakke dansk, det var op til banken. Ja. Skal lave hjemmevideo? Ja. Ja. Ila? Ila, ila. Qujanaq. Takuss. Takuss. Bye. Mala, Jay-Z. Uterfigeqqiinnartigit, qujanaq. Immaqa qujanaq. Ja, qujanaq. Tassa decembarimi tallimanngorneq tamaasa decembarip tungaanut taamatut aallakaatitsissuugut. Decembarimilu SMS-ertut akornanni makitsissuugut, taannalu makitaasoq fjernsyninnassaaq. Yes. Ingasannerpaami. Unnummullu video taakku arlaat. Taaneqarnerpaaq uuminnga pinnassooq. GoPro. Yes. GoPro 3 Plus. Ingasappaa. Taava oqaatigilaarsinnaavarput video ataaseq malunnartumik Kalaallit Nunaanni nuannarineqarneruvoq. Nummer to-usoq malinnaavoq. Kisianni itsiunerpaavoq. Nummer tre-nngortussaaq. Ingasagineqarpallaanngilaq. Tassami. Paasinarsissooq kina ajugaassanersoq. Kisianni aamma videonik nassiussisinnaavugut illit tallimanngornerit tamaasa videot pingasut takutittassavagut. Ingerlaqqittut decembarimi. Immaqa ajugaasoq. Inunnut marlunnut Air Greenlandiminngaanniit Grønlandsrejsebureauminngaanniillu Islandimut. Yes. Angalassapput. Tassa aajuna. Pissarsiassaaq videoliullammak nuannarineqarnerpaaq. Ingasak, uagut aasaq tassaniikkatta Island nuanneruloorpoq, nuna ingasassuaq, nuna taava. Uanga immaqa Islandiliaannaruma. Immaqa Hinnarik Islandiliaannarutta. Nå, video takoqqipallalaarallartigit, suli SMS ingerlavoq, video 1, video 2 og video 3 takoqqilaariartigit. Nursina, asaasa, halai. Tassalu SMS-ernerup matunissaanut 30 sekundiinnanngorpoq. Qaa, suli SMS-erniaritsi 1717-imut allallugu video mellemrum 1, video mellemrum 2 immaqaluunniit video mellemrum 3. Do it, let's do it. 30 sekunder. Suli, angumerisinnaavisi. Qaa. Qaa, come on, you. Yes, come on, you. Mala, suuteqarpit? Aana. Uanga aana, bye bye, Patso. Uanilu. Allaqqavoq. SMS-ertut qassiunersut. Videorlu. Sorleq. Siulliunersoq. Toillunilu. Treillunilu. Sorleq taaqqaarniarparput. Takusinnaavarput uani. Toonngortoq. Tassa. Taaneqarnerpaaq tulliusoq. SMS-ertut 2080 una toqqarsimavaat 31, 32%, Kalaallit Nunaanni 32 procentinik toqqarneqarpoq. Video. Bum, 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 bum. Itsi. Ja, video 1, nummer 2-nngorpoq. Video 1. Pilluarit. Taava. Nummer 3. Ja, nummer 3. Nummer 3. Kinamita ajugaava unnuk manna? Aana, unnuk manna ajugaasoq. SMS-ertut affai una video toqqarsimavaat. Tassaavorlu SMS-ertut 3224. Una toqqarpaat. Video nummer to. To. Yes. Ingasak. Ingasak. Takoqqilaariartigu ajugaasoq. Video nummer to. Tupalaarpi. Fik du det? Den skal vi lige. Det er lige til America's Funniest. Tupalaarpi. Nuan, nuan, ila. Tassa massakkut. Hallo, kinaana oqaluukkiga? Ja, hej, det er Susanne. Hej, Susanne. Fra Nuuk. Pilluaritsi. Hej, ajugaavusi. Qanoq ippa? Undskyld, bare vær lige stille. Qanoq? Qanoq ippa ajugaalluni? Det er så dejligt. Børnene, de jubler her i baggrunden. Oqaluttuarilaarsinnaavisiuk susoqarnersoq tassani filmiliorsi? Hun fik is. Hun er ikke vant til at spise is alene, så jeg tror, hun var i sin egen verden. Og så da hendes far, han slog bare en ordentlig prut, så hun fik det der chok. Tassa oqaluttuarpoq. Sikutornerup ajorami sikutornikuulluni ataataajunnik ilersimasoq. Ataataani ilerpallassimasoq. Ataataani ilersuaq. Filmilioruttorlutik illalerlutik. Aamma ataataa sikutoruloorsimasaa. Susanne, pilluangaaritsi ilissi tassa unnummut una filmiliuk eqqorparsi. GoPro. Yes. Taava oqaatigilaassavarput SMS-ertut kingullermik. Ullumikkut, unnummut SMS-ertut 6555. Angu. Ilissilu angerlarsimaffissinni sofami issiartut. Periarfissaqarpusi videoaqqamik nassiussinnissassinnut tassa. Allaqqavoq Facebookitsinni sumut nassiussisinnaanerlusi. Imaassinnaavoq ilissi Islandimut inuit marluk aallartusi. Yes. Ajugaasup videoliaa takoqqilaariartigu. Tupalaarpi. Fik du det? Den skal vi lige. Det er lige til America's Funniest. Alright. Tassa tallimanngorneq unnuppat maanna naanialissavarput aamma tallimanngornermi tulliani isiginnaaqqinniarisi. Videomik nassiusserusuttut Facebookitsinnut alakkarsinnaapput. Unnumullu pulaartup ingasannerpaapput. Pulaarti, pulaartut. Tallimanngornermi tulliani takussaagut. Unnuk nassiussutsi. Unnuk qujanaq. Unnuk qujanaq. Tallimanngorneq unnuppat maanna. Tallimanngorneq unnuppat.